يوم الصلاة ومخمرة إيشي ما بينا وغلشوك شاوانا ولا بينا وكشيشوك إيشي ما بينا وغلشوك شاوانا ولا بينا وكشيشوك كشبو الصلاة ونشكري يوم الصلاة ومخمرة Яуан, что там, бля, с Максим Мазуэн. Кашпу вазаться Яуан Шкерев. Ему вазаться Яуан Мухмарова. Оружие Бухмава Ганачо. Шавана Пир Ажачо. Оружие Бухмава Ганачо. Шавана Пир Ажачо. Адячук. Короче, из Разехкаром походу. Кашпу засана ява на шкере, ирбу засана ява на мухмарова. Срочно девочки я мала. Ирге инеса джаммар, ана эшме ки.